Удмурт кылэз дышетонлы котьку сямен нимысьтыз но бадӟым саклык. Асьмелэн элькунын кутэмын кык государственной кыл. Одӥгез вайыжез валлэн сиез бордаз гумемын, мукетыз ӧвӧл. Кытчы мыноз кыткет? Луоз-а? Гырись мурт гырыны быгатоз-а? Уз. Но таяз радэ кенешчиос анай кылын кылдэм югдурез Якшур-Бӧдьяын эскерон бордысен кутскизы. Тулыс огазеяськонлэн татысь ёзэтэз потӥз вал удмурт кылэз одно ик дышетон тодметъёс пӧлы пыртон юанэн. Администрациын соосты кылизы шуыны луоз. Поставили цифру, чтобы во всех школах язык изучался. Несмотря или факультативно, или, значит, уже предметно, прямо в программе, но задача такая поставлена. Охват полностью всех наших образовательных учреждений. Причём не только образовательных учреждений, в детских садах, в детских дошкольных образовательных учреждениях у нас тоже удмуртский язык изучается. Курыны троссэ луэ, но со пыӵалоз-а улонэ? Туннэ ёросысь 13 пӧлысь вить школаосын удмурт кылэз дышето. Вань кытын чутрак пумит султо катэн юнматэм кун кыллы. Удмурт кыллы учконзы тросэзлэн кыкетӥ сортэм кыл шоры кадь учко. Вераны кулэ, ӟучомем школаосын, тани шуом, Зятцы школаез басьтоно ке. Соос шуо, ми удмурт кылэз дышетэм интые со часъёсты ЕГЭ-лы сётом. Малы ке шуоно, ЕГЭ-лы дасяськыны часъёс уг тырмо. Сыӵе, шуом, кивалтӥсьлэн тазьы удмурт кылэз дунъямез та школаын гинэ, та ёросын гинэ ӧвӧл. Туннэ Удмурт Кенешез пыкылӥсьёсыз но вал. Дышетонъя министерствоысь ӧнерчиос пусйизы: ӵошен кема дыр ӵоже ужаськом ни, нош огазеяськонлэн куронъёсыз но, ужпумез сэртӥсь амалъёсыз но уг воштӥсько. Куке од кыӵе ке емышсэ ӧм адӟе, одӥг ноку но та юанысь ми ум палэнтӥське, од сойзэ валалэ. Чузъяськизы выль ӵектонъёс. Кылдытоно социолингвистикая лаборатория, юрттоно удмурт кылъя дышетӥсьёслы. Мукетыз ӵектон — калыклэсь тужгес но шугъяськытӥсь ужпумъёссэ огазеяса но соосты сэрттон-пертчон малпанъёсын программа кылдытон. Мукет сямен вераса, дорожной карта. Ӵапак сое кылдытыны курыса кенешчиослы вазиськиз йӧскалык политикая министрлэсь ужзэ быдэсъясь Лариса Буранова. Семьяен анай-атайёслэн со, ну, тросгес уж нуыны кулэ дыр. Нош только со вылэ, соос гинэ сое ваньзэ куштыны, со проблемаос, со, конечно, шонер ӧвӧл. Государстволэн, кун кивалтэтлэн вань ас обязанностез. Удмурт Элькунын удмурт кылмы со кун кылмы. Соин ик мон малпасько, вот тӥни та лозунг улын ми ӵош ужалом ке, со туж умой луоз. Та дырлы вераськон мынэ элькун кивалтэтлэн тӧроез бордын координацияя нимысьтыз кенеш кылдытон сярысь. Соку тӧрлыкын нимысьтыз адямиос удмурт кылэз азинтон, утён но дышетон сярысь малпаськозы. Нош со ини мукет, пагӟатлэн вылӥ лёгетэз. Мукетыз юан — элькун тӧроез быръён. Кин понна дурбасьтозы кенешчиос? Татын пичи кенеше люкаськемъёс огкылысь луизы. Ужалозы элькун тӧролэсь ужзэ быдэсъясь Александр Соловьёв понна. Лена Слесарева, Руслан Нуриахметов, «Мынам Удмуртие» телеканал. Тани кылем арын кутскыса, быдэсак Удмурт Кенеш.